hengke bai songrok tan thumbnail nugune saimai kana chung tabuk boro phailai ge chung ma bai kene yang tolao muya phaina hini phailai mani hengke yang tolao ke muya asukuri ko kaini kai thamangkha hengke ma hengke bini yago tui phaimani yak keplewoi ang tola kalai thangjaka iko nahana thango bo tabuk hengke oro wathai tongoi ko ajaga ge wathai ke tesa wathai wana tongkha sainani ko wasol ni bo mangkha hengke norok nai tongdeng saka funuganu Ani to keple oh yo muy morom pala bu bar bar hale ma iya mana phai di ko ta kana muya ka bang ma mai di ay tabo kha jomara ni phai lai muya wow ngon phai ba oh ta kada oh to kiseleng ma gi sung sarai phuru bu som bai thung ko muya phai tu bu khaba tabo hingke muya no khugoi muya helep nai hingke ang tabo obono manei mano tundri nai bokhok nai wasol nor joy de hingam pu ama sampai saya pukau ni hingga angkel muya tau tak kha jata mo sa ke thogo bele kan thogo bo ma khai thang pu wak khatung ta khani jang ke tabo abu khong nai kana khog la ka mom to sama to ma chan de energy tom la hangkai sama to hangkai ma phai ko pasne tabo hangkai ko ram muya has ke kutu ya bo muya pisu ko market thok ta kutu mo khamo kha khibishi mari wan la samo tabo hingke ang yang sakate sejna blai khangnai hingke norok nai tongdi ang tabo sejna blai khangnani thangai tongo chakhai chanani bagai gei kon hari nobor sipsi belekheno tongtotok pa khumrok ekdom loriwoi nobor sipsi khum thanda ge manjak tongkha ge khumrok pura teilu jakya imo hingke chini wakre hingke norok nai tongdi ko ang tak sejna blai khaknai hingke oro hingke ko thaisuk kubang mano kraijak pa hingke ang tabo khagrana ge norok nai tongdi angge sejna blai khagai fakya angge ma hangkai ko asaina ni nai tongo baburom tumani puthi belekhena kaham chin pukhrini no amo hingke ani tini ni Mwikhwtwng belekhena kothok kothok hingke norok nai tongdi amo ke chakomora muya hingke amo hingke ko mikhumo hingke mo hingke situi borok belekhena motom hingke ang tabo mono bego danai hingke mo ke thaisok chinaroni belekhena kwtui hingke ko kaskola kangro lubia abro hingke godok janai ang muya kisari woi situi borok bok bai belekhena kothok nai diang tini parau phai busuk Mwikhwtwng kaham malangkha hingke iko ang sutui lubia kangrong ke paper chui pekha hingke muya bai mikhumo hingke alada danai hingke mikhumo hingke masongno ordek kalangnai hingke te ordek hingke ang talangnai hingke tini hingke mikhumo bai muya andro sasinai belekhena kothoknai bantaroi hingke sutui borbok lubia kangro thebong busling ke to ang obviously godok sana belekhena thokjagwa tabo hingke Mwikhwtwng rok joto khati paikha hingke tabuk tukuwei thangsinai hingke tini ni video bo orono mathakjak sinai hingke norok boda muya bai mikhumo andro thokjak tola comment khai sadi।